Ҫӗнӗ ҫул уявӗсенче сывлӑх пирки те манман. Республикӑри спортсменсем хӑшӗ хоккей вӑййинче тупӑшрӗ, йӗлтӗр йӗрӗ ҫине тӑракансем те пулчӗҫ. Муркаш районӗнче те ҫине-ҫинех турнирсем иртрӗҫ. Волейбол ушкӑнӗсем хушшинче кубока камсем ҫӗнсе илнӗ пирки Алиса Александрова каласа кӑтартать. Ку тӑрӑхра 2022-мӗш ҫула кӗнӗ-кӗмен республикӑри тӗрлӗ ял-хулари пекех кӑрлачӑн иккӗмӗшӗнчех спортпа сывлӑх декади вӑй илнӗ. Малтанах баскетболла, мини-футболла вылякансем тупӑшусенче тӗл пулнӑ. Сывлӑх спорт шкулӗ вара районти чи вӑйлӑ волейбол командисене пӗрле пуҫтарчӗ. Чи хастаррисен йышне вӗсене пӗлтӗрхи чемпионат пӗтӗмлетӗвне кура кӗртнӗ. Кашни ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче волейбол вӑййипе пирӗн суперкубок иртет. Пурте ҫакӑнта паян пухӑннӑ чи вӑйлисем. Чи вӑйлисене ҫакӑнта палӑртса Муркаш район сборнӑй темелле ӗнтӗ командине палӑртса кӑларас, республикӑна кӑларас шутпа пухӑннӑ. Аринина хуҫалӑхра та сӑмах май ҫулсеренех волейбол ӑмӑртӑвӗ иртет. Ҫак турнир спортсменсене кӑҫалхипе 26-мӗш хут пуҫтарӗ. Пысӑк опытлӑ тренерсен, вӗрентекенсен тӑрӑшулӑхӗ, ҫине тӑрса ӗҫлени, ачасен ӑнтӑлӑвӗ ҫакнашкал тӗлпулусенче палӑрать. Ҫавӑнпа ҫак спорт тӗсне хамӑр тӑрӑхра татах та аталантарас тетпӗр. Палӑртаҫҫӗ турнира йӗркелекенсем. Пирӗн районта вӑл чи юратнӑ вӑйӑ ҫамрӑксен хушшинче те, арҫынсем хушшинче те, хӗрарӑмсем хушшинче те пӗр волейбол ӑмӑртусем нумай ирттеретпӗр. Анчах темиҫе кун каялла пирӗн районта иртрӗҫ шкул ачисем хушшинче ҫамрӑксен парламент парнисене ҫӗнсе илессишӗн. Вӑййа Медпласт тата Моргауши ушкӑнсем пуҫларӗҫ. Хӗрӳ тупӑшусем каҫ енне тин чи вӑйлӑ спортсменсене палӑртма май пачӗҫ. Кубока студентсен Аринина ушкӑнӗ выляса илчӗ. Иккӗмӗш вырӑна Райбыт команда тухрӗ. Виҫҫӗмӗшӗнче Медпласт волейболисчӗсем. Ҫавӑн пекех чи хастар тапӑнса вылякана чи маттур хӳтӗлевҫе палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Иван Макеев.